أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الأحبة في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pẽgd fãa gill be ne Wẽnnaam. Wẽnnaam la bõn-namsã fãa gill wubda kota pʋʋsg la tɩdgre n kõt nabiyaamã la tõnd nin-noongã Mohamad salallahu alayhi wasallam, ne zak rãmb la sahabse la tabiin dãmba. Wã loogr poorẽ, Wẽnd yaa tẽegre, la lem yaa walengo, a lem yaa bõe nekre tõnd sẽn na n nekd meng la nekdmã biisi tɩ Wẽnnaam yeela alqur'an wagl la pʋga: wa zakir fa inna zikra tanfau almuminin. Yɩ tẽege tɩ bal tẽegra a yaa bũmb ning t'a nafdame mumin dãmba. Donc tõnd sẽn dat n maan tẽeg ning wã, yaa mumin dãmbã la d gomd kɔa. Ãn bãne dũni zãma wala dũni koamba, tõnd pa gom bãmb ye. D miime tɩ dũni dãmba la ned sẽn doog tɩ yaa dũni bal la yẽ yɩɩre yã bãne yẽ sãn paam dũni baa kong taoora pa pak n yee pa bãmb la tõnd sẽn gomda ye. Tõnd sẽn dat n maan tẽegra yaa ned sẽn yaa lislaama, n yaa wẽn-zoɛta, n dat n wʋm Wẽnnaam n yeele la nabiyama alayhi salatu wassalam yeele n dɩk n kẽes soom pʋgẽ tɩ paam tɩlgrã, yaa bãmb la tõnd sẽn yeta. Bala Wẽnnaam yeelame tɩ bõe: fa inna zikra tanfau lmuminin. Tɩ bala tẽegrã sẽn yetɩ wẽmba tẽeg wakat fãa wã yaa sẽn nafd mumin dãmbã yĩnga. Wẽnnaam kɩ tɩ d yɩ mumin dãmba. D sẽn na n tẽeg taabã yaa bõa: istiglalu lazamati fi rafi al asar. Yaa nebã sẽn profitde, nebã sẽn wat n be balg la zu-lees pʋga n na n zẽk teeda ligda. Nebã profitda, nebã sẽn wat n be balga la zu-leesã pʋga n na n kell n zẽgs teeda prix rãmba n zẽka tɩ yɩɩda ligda n paam bãmb me yetɩ b na n paamame yaool n tak weoogre la nongo la nin-bãaneg n kẽ neb nins sẽn pa tara. Donc yaa yẽ n kete tɩ d miime tɩ bãngdbã wilgame tɩ yɩɩda wala zaman yao bãngdba wʋsgã fãa wilgame tɩ l'islam wã na n profite musib sẽn kẽ zaman pʋgã n gũbg neba, n profite yella la balga la keelmã n kell n profita mosã n na n zẽk wala teeda nebã sẽn daada ligla. B yeelame tɩ min aljashai almadmum, a yii wala katem la veelemdo dĩinã sẽn sãbsã, dĩinã sãmsã yel-kãngã. Ned sẽn yeta alislam n yaa pʋʋsda n let noore karem qur'ane, maan zikr, n pʋʋsd arzũm, yib n kẽng higimbi umra la ned fãa gilli a wa n zĩnda beene n yã tɩ yell n wa n gũbg zamaana gilli t'a kell n profite beene n na n zẽk tɩɩda ligdi n na yɩl n paam yẽme sẽn na n paama dũni. Donc yẽ n yɩ katem la veelemdo, a leb n yɩ bõe dũni zɛɛb ninga b sẽn sãmsa dĩinã pʋgã. A leb n ya bũmb ning tɩ yam wɛɛngã a pa sakd ye. Bala soaba ka nimbãan zoɛta, a soaba ka ned ning sẽn tar bõe sũurã sẽn ya tar bʋʋsg ne Wẽnnaam yemsã kɔa. A leb n yɩ n wẽgd ninga, n wẽgd ningr sẽn da gom tɩ roogã n wa haditã pʋga fo sẽn na n tak ne wẽn kẽes ne tɩ dĩinã gɩdg lame wa hadith ning sẽn looga tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam yetɩ: la darara wala dirara. Ra nams neda, ra tak nong me n kẽes neda mo fãa gill kẽeda yel-kãngã pʋka. Yãmba ne ya yẽ n ket mosã tɩ Imam Ahmad d sãn ges l'imam Ahmad, l'imam Shaybani, imam ahli sunna wal jamaa, Imam Ahmad b soka la hadith kãngã maana la darara wala dirara, tɩ b yeelame tɩ b ra nams taaba, ra tak namsg me tɩ kẽ nebã ye, tɩ wakat kãnga gomda võor yaa bõe. Fafassarahu Ahmadu rahimahullahu qaila, d yãam tɩ Imam Ahmad yẽka gomda maana n yeel yaa: yaji'u kalmudtar, ya keelem la yel-pakr sẽn na n paam neda, ya keelem la yel-pakr sẽn na n paam neda vɩɩm pʋgã t'a wa fo nengẽ fatabi'uhu ma yusawi ashara bi ishrin, tɩ fo rɩk bũmb sẽn da koosd piiga tɩ zamaana kẽng fo lebg n dɩka n na n koos 20 ne neda la yaool n darada la pii fo nengẽ. Yaa gom-kãngã la nabiyaamã alayhi salatu wassalam yeela: la darara wala dirara. Ra nams neba, ra leb n tik bõe bũmb n na n wɩʋ nebã vɩɩmã ye. Imam Ahmad yãka haditã maana woto ya yel sẽn na n pak neda vɩɩm pʋgã, zem tɩ yaa yẽ yelle, zem tɩ yaa sak yelle, zem tɩ yaa dũni gil yelle, fo profite moa sãn na n tak nong n kẽes neba, zem tɩ yaa b rɩɩb wɛɛngẽ, yaa b yũub wɛɛngẽ, yaa b yerb wɛɛngẽ, yaa b zombg wɛɛngẽ, bũmb sẽn tar tɔkb ne vɩɩmã tɩ yãmb na n kenga yõ ya bũmb ning t'a kẽeda wala nams taab ninga dĩinã sẽn gɩdga la riga la lema harmã wã. Yãmba ne yaa rẽ n kete tɩ na yãmb tɩ wala lislaoongã nin-kẽem kãsenga, cheikh lislam. Ibn Taymiya rahimahullah a yeela goam pʋgã yaa almutarru sãn yet tɩ kãnkẽ la kɩɩlem soaba, yel-pakr soaba, zu-lees sẽn zoamba t'a zoet n baood yiib zĩiga, huwa alladhi la yajidu hajatahu, yẽla ned sẽn nan kẽnd n pa tõe n paama da tʋlsmã pidi, t'a pa tõe n paam da tʋlsmã la a raaba piidi, illa inda hada shakhsi, rallame tɩ yaa nin-kãngã soab nengẽ bala la kẽng n na n tɩ ra bũmba. Bũmba ka be zĩiga to wa, bũmba ka be zĩiga to a sẽn tõe n kẽng n tɩ paam bũmb n da, rallame tɩ yaa neda nengẽ bala. Fayanbagi liman indahu lhaja, sõma ne ned wo ned sẽn wa n tara tʋlsem la a tar bũmbu zem tɩ yaa rɩɩbo, maan tɩ yaa yũubu, maan tɩ yaa vɩɩmã yɛl sẽn ya wala essence, tɩ nebã tar tʋlsem ne bũmba t'a kẽbe moasã n na n zẽk bũmb ligdi n na yɩl moasã n dogl neda tɩ yɩɩda sẽn da rar fo nengẽ wã n deega. A yeelame tɩ sika be tɩ yõ ya bũmb ninga t'a kẽeda munkare, a kẽeda gɩlgre, a kẽeda zĩnu tʋʋma, a kẽeda yel-beed tʋʋma. Yõ ka bũmb ning sẽn yaa paoong ye, yõ ka bũmb ningame t'a hakɩka baa fo sãn dɩk bũmba wakɩre n profite nebã sẽn be wala bãaga vis corona wakat fo kell n bõe bɩa virus corona, bɩa virus corona, fo kell n profita n zẽk tɩɩda liid n zẽka n zẽka n zẽka, a tõe n paama yõod yẽ tɩ n gaa ligd n bĩng la hakɩka barka be. Bala Wẽnnaam n so barka wa, barak be Wẽnnaam nugẽ tɩ Wẽnnaam kõta. Qul inna alfadla biyadillahi yutihi man yasha, yeel f poorẽ dãmb tɩ yɩɩdlem la barak yaa a ra bee Wẽnnaam nugẽ tɩ Wẽnnaam kõta sẽn date. Wẽnnaam la yɩɩdlem naaba, Wẽnnaam la barak naaba. Wõ sã n mikame tɩ yaa wotone bɩ d bãng tɩ fo sãn dat baraka bɩs maan sugri la f profite wala neb sẽn be keelmã la nin-bãanegã pʋga n na n wa tog n zẽk tɩɩda ligdi n wilg nebã ye. Bala sẽn gomda yaa bõe tɩ tara kɩbare neb sẽn kõka seto bãmb sẽn tog n da mu-yelgo b ra da tusa tãabo la wakɩr 90, 90 n tog n da tusnu paa ned sẽn gom tɩ d wʋmda yaa sẽn togse vẽenegã mi tɩ yaa zu-leese neb sẽn da citron, citron wã sẽn dag n sẽbd sora zugu tɩ nebã rag raada wala esase wa ning tɩ pid wakɩr koabga tɩ b kẽng n na n tog n da citron na yɩl n paam maan tɩɩm n kõ nin-kẽemã b ra citron bɛɛla tãab wakɩr kobsi ne pa ned n togs kɔa yaa vẽenemã. Donc wẽnde fãa yaa yɛla nebã n lagm n profit n zẽka fo tõe n yãmb tɩ yẽ yetẽ tɩ yaa sɩda wẽn bãmb gomda yaa sɩda tõnd kẽng n na n tɩ rɩka tɩɩda ligdi tɩɩda rãmb baasa ligda tõnd me ra n wa paas ligda yẽ ka yell wa la boutique sẽn lam n be sagsã pʋgã fo pa tɩ rɩk tɩɩda wa tɩ f wʋm tɩ tɩɩda ligda lagm n paasa moã ned fãa yikame n paasa n dog tɩɩda ligd bal automatique zĩig pʋgẽ tilqaiya. Donc wãnde ya bũmb ninga ka baoobd ma biisi ad koos soog pa yiisd nong ye. Moor yeelame tɩ koos soogo pa yiisd nong ye tɩ wẽmba yetɩ koos soogo rallame tɩ yaa bõe ka na n paasa soaba tɩ yaa keelem bala la bõne la talemdo la alkiyom kengre yãmba ne la yãmb diinɛ saglame tɩ d yols taab la kũm tãn nimbãaneg wa yãmba ne tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam yetɩ bõe waman yassara ala mu'sirin yassara Allahu alayhi fi dunya wal akhira. Fo sãn lʋm ned sẽn be kãnkã la keelem pʋgã tɩ fo sig tɩ la ligd n maan tɩ zems n na n koosne, Wẽnd me na n lomsa fo ra ning sẽn ya keelem kãseng alkiyom daara wa yãmba ne la tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam yetɩ bõe waman farraja an muslimin kurbatan min kurabi dunya farraja Allahu anhu kurbatan min kurabi yawm alqiyama, tɩ ned sãn pems n yi silaama la ãdem-bi buuda sẽn be keelem la yel-pakre yãmba ne la t'a baood n na n fãa yõore fo me yã sẽn yɩ wɩla n na n pemsa soaba n na n yʋlsa soaba n yaa dũni keelem dãmba. Wẽnd me na n laka keelem sẽn na wa tɩ n paam fo alkiyom la fo ka tõe n paam Wẽnnaam yʋlsg ye la bõe keelem n yɩɩda nebã sẽn na n be rũndã rũndã tɩ rɩɩbã lig paasame yãmba ne yel ning sẽn yaa tɩ la tɩ baam n vɩɩmda paasame raas pagame tʋʋm ka be nebã zĩig zagsẽ tɩ yãmb da zẽg tɩɩda ligdi yãmb yeelame tɩ b maana wãna. Donc wãnde pa nin-maan zoeere ned sẽn yetɩ a leela n bʋʋd wakata nu a zo Wẽnnaam la ra tʋm-tʋm kãngã tʋm yõ pʋʋsg kõn na fo alkiyom daare yãmba ne yaa yẽ n kɩt mosã tɩ d yãame tɩ imam Ismaili asa Wẽnnaam yʋlsg bɩ yĩnga a yiisa hadith yembre n yi nabiyaamã alayhi salatu wasalam neng nabiyaam yeelame in kana indaka khairun ta'udu bihi ala akhik, nabiyaam tɩ fo sãn yɩ n tar ninre la yel-sõmde fo sẽn tõe n lebg n wa ne tɩ f ma bii reeg n nafe wa illa fala taziduhu halakan ala halak, sã n pa ne bɩ ra wa saag n na n lebg n paasa halak ne halakre tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam yeele tɩ b yetɩ wa n goma tɩɩda ligd sẽn zẽke tɩɩda ligda zẽka Madina n nams lislaamba nabiyaam zẽ koɛɛg n yeel yaa ned wo ned sẽn wa n tara niire la a tar tʋʋsẽmã mabiiga sẽn date t'a rat n kell n sikta mabii paam tɩ yẽ me paame a yaa sõma la ãmb kell n profit n na n zẽka ligre n nams neba n paasa meng halak la mabiiga halaka mabiiga yẽ dũni wã tõe n halakame la fo nengẽ fo laasra n na n halak fo neng wã fo laasra n na n halake yãmba ne. Donc yaa rẽ n kɩs ratame tɩ maan gũusgu ne yɛl bãngr n ket imam Abdullah ibn Maqal ya hadith mo kẽenga a yeela goam pʋgã bay'ul mudtarri riba, bay'ul mudtarri riba, wa ned sẽn be kelem la kãnkẽ t'a tʋlsem ne bũmbu. T'a wa n na n dɩ fo zẽka ligd n na n koos ne n namsa b yeelame fo sẽn dogl n dee bũmb ninga wa ya rɩba. Yẽ hadis mo kẽng sẽn yeele zĩnd pĩnda. Donc بيع المضطر ربا. Donc ned sã n be kelem la kẽnkẽ, fo rog la ligda n yɩl n dok yõod wʋsgo. Neda sẽn be nin-bãneg la pet pʋgã ba tõe n paam zĩiga tɩ sãn ka fo nengẽ tɩ fo zẽka ligda, a yeelame tɩ sẽn dogla yaa rɩba. D mi rɩba me bãmb sẽn gomda musiba dũni kãnga la a soaba sẽn na n tik yaoogẽ alkiyom daar n yaa laasr gẽen sablre tɩ malɛk rãmb na n sẽba me tɩ yaa musib tɛka. Kadalika rẽn kɩ tɩ bãngdbã wʋsg kẽngame n tʋg n wilgi tɩ ned sã n zẽk tɩ ligd n koaasa wakat ning nebã sẽn be nin-bãanegã, b yeelame da koosga ka maneg ye, koosga yaa zũnub koosgo yãmba ne la yaa rẽ n kɩ tɩ tafsir moem sã na yeelame tɩ bõe Wẽnnaam sɩfa yahudame tɩ سماعون للكذب أكالون للسحت. Yaa neb tɩ b nongdame n kelgd pʋ-yagb la zĩr-beed wakat fãa la fãad nebã la b leb n yaa haram dɩtba. Tafsir moem tɩ أكالون للسحت yaa bõe? Yaa neb sẽn na n saada tɩ nebã vɩɩmã wa tɩ weeg tɩ profit nebã weegdã pʋgẽ na n zɛb dũni wã. Yãmb fãa la yẽ wã tafsir moem sãnda sẽn gome. Donc lislaam da wa tʋg n dɩk sɩf kãnga tɩ yaa yahuud dãmba la neb sẽn tagsd tɩ bãmb wam tɩ yaa dũni bal la bãmb paoong tɛka laasr ka be yaa bãmb dãmbã n dɩkd yõ maane wala b na kẽnere. Donc yaa rẽ n ket tɩ tẽegr sẽn be be bala. Donc ned fãa gil modge a ra wa tʋg n tʋmd kãnga ye. Bala wakat fãa tõnd zamaana n zems yʋʋmã wãna tɛka nebã rɩka yõ n maan tɩ lebg baoobo bili fãa sã yetɩ sofɛɛr dãmbã kẽ grève. Jãmba ne fo yẽka neb sãnda tɩ wik n zoe n paas essence ligdi yẽ d yãame d wʋmame essence litre n ba yɩl 119 140 wa n daara koba tã koba na zĩni n kob soobe yaa yel pakr yel wa. Jãmba ne tɩ rũndã tɩ sãnda profit n zẽg n mui rãmba n gomda pa kõmd sãmba fãa kɔa la yaa sãnda n tʋmd wa. Jãmba ne paas rɩɩbã ligdi, zomã ligdi, paas kaamã ligdi, paas bũmb fãa nebã sẽn ta tʋlsem yãmb zẽka ligda t'a rẽn dɩ dãnsã fãn sẽn pegl nusi aba فأين تذهبون. Wẽnnaam yemsa yeela yãmb yaa dabd bala tõnd na zã dũni wẽn kẽng ya alkiyom bala d labda d tigsa yaa boto d maagd yĩng n baoome yaa boto. Donc sãn mikame tɩ yaa boto bɩ d bãnge tɩ nabiyaamã عليه الصلاة والسلام yeelame hadis mo Bukhari: يأتي على الناس زمان, zamana na wa dũni yaoorame nenga, لا يبالي المرء, tɩ ãdem-biis sẽn kẽnda pa buud ye, yẽ sẽn tʋm n paama أمن الحلال أم من الحرام, yaa halal la yẽ sẽn tigsa wo, yaa haram la yẽ sẽn tigsa ka pak ye, yẽ wee n paama bala halal la sẽn lʋɩ nug. فالحلال ما حل في اليد. Nebã rũndã halal yaa sẽn ta fo nug n dɩ fo sui n ket tɩ ned poa sẽn pa ta fo nengẽ ila haram. Tɩ lislam sã yaool n ba woto yaare n dɩ yaare wẽnd me na n tɩ gɛla la me yõka yaare kẽesa bugum wa yaare tɩ nonga wa tʋg n wʋma. Donc sã n mikame tɩ yaa boto d na n boola d mabiisã fãa gila sɩlaamba zoe Wẽnnaam, zoe Wẽnnaam y koosmã la y raabã pʋga ra profit nebã sẽn be nin-bãaneg la keelmã pʋga n na n me na zẽk tɩ ra ligd ye. Tɩ nabiyaamã عليه الصلاة والسلام maana doaag n yeele: رحم الله امرأ سمحا إذا باع وإذا اشترى وإذا اقتضى. Wẽna yolse ye nabiyaam meng sẽn maan doa wẽna tak yolsgo, wẽna sik bõe yolsgo n kõ neb reem tɩ sẽn yaa koaasa n yaa bʋgsgo t'a sã na n koos, a yaa lom-lome t'a sã na n da, a yaa lum-lome t'a sã na n peng neda. Donc dĩinã meng pẽga yel-kãngã wa tɩ nabiyaam maan doag n kõ neb nins n koos b lom-lomã wa. Jãmba ne la donc d kota Wẽnnaam wẽna kɩt d bʋ halala, wẽna lokd halala, wẽna kɩt d bãng harama, wẽna kɩt d zoe zã harama, wẽna zẽk balg n basdo, wẽna zẽk balg n basdo, wẽna zẽk balg n basdo, wẽna gãnegd zamaana laafɩ. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه.